esta señora, que se ha de alguna manera autoproclamado presidenta de Bolivia, Yanine Áñez, en su Twitter. Y ojo, para que vean que no solamente es indignación mía, sino que la propia señora Áñez se ha dado cuenta, ella está borrando estos tweets, pero nosotros los hemos recuperado, gracias a Carlos Rosales, que me los pone ahí en pantalla. Sueño con una Bolivia libre de ritos satánicos indígenas. La ciudad no es para los indios, que se vayan al altiplano o al Chaco. Eso pone quien ahora dice ser presidenta de Bolivia, un país en su gran mayoría de origen aymara, un país en donde la simbología y la cosmovisión, ¿no es cierto?, del Ande está muy presente y se ha instaurado a través de una constitución también, como lo hizo Evo Morales. De hecho, Evo entra, ¿no es cierto?, desde el 2005 con ese cambio y esa revolución cultural. ¿Y qué pone la señora Áñez también? Aferrado al poder como el pobre indio. Y pone esa caricatura de Evo Morales. Y tenemos un tuit más que recuperó Carlos León Moya, no sé si... Ah, no, miren, ahí tenemos ese otro tuit. Originarios. Y claro, esta es parte de un tuit que recupera un tuitero, Carlos León Moya, estudiante egresado de la Universidad Católica, analista, etcétera, y lo pone porque Yanine Áñez se burla de estos indígenas o de estos integrantes de pueblos originarios y subraya y hace un círculo verde, que no sé si se puede ver, sus zapatillas. Los critica por usar zapatillas, o sea que son menos indígenas o son menos pueblo originario por usar zapatillas en la ciudad, donde seguramente iban a conversar con alguna autoridad, a hacer sentir sus reclamos. O sea, esa es la persona encargada. Y si ustedes recuerdan, y si no, más allá del análisis, más allá de que les guste o nos guste Evo Morales o no, que nos haya gustado la gestión, que independientemente de cómo ha dado o cómo ha llegado a su fin, sacó de la pobreza a más de la mitad de bolivianos, de la pobreza extrema, prácticamente erradicó el analfabetismo, bajó en más del 10% el desempleo. O sea, más allá de esas cifras que son objetivas en que incluso los más férreos opositores